en el extremo más antiguo del valle de Dromain, donde los brezos cubrían las lomas como una manta violeta y el viento traía olor a turba húmeda, había un lago al que nadie miraba demasiado tiempo. No era el más grande de la región, tampoco el más profundo, aunque los ancianos juraban que no tenía fondo, o al menos no uno que los hombres pudieran medir con sus cuerdas. Era un lago oscuro, de orillas blandas y silenciosas, rodeado por alisos inclinados y juncos que se mecían incluso cuando el aire parecía inmóvil. En verano guardaba un frío delicado. En invierno no llegaba a helarse del todo, como si algo en sus aguas conservara un aliento lento y secreto. Lo llamaban Loch na Cloigin, el lago de la campana pequeña. Algunos decían que, muchos siglos atrás, allí había habido una aldea. Otros hablaban de una pequeña capilla de piedra gris, con un campanario corto, construida en un tiempo en que los monjes cruzaban las colinas a pie y copiaban manuscritos a la luz del amanecer. Los relatos cambiaban según quien los contara. A veces era una iglesia, a veces un santuario anterior a la iglesia, más viejo, levantado para honrar a las aguas y a la niebla. Pero todos coincidían en una sola cosa. Una noche de lluvia interminable, la tierra se abrió, la ribera cedió y algo entero, pesado y consagrado, se hundió bajo el lago. Desde entonces, en ciertos momentos del año, sobre todo al final del verano y al principio del otoño, cuando la luna tardaba en salir y el cielo parecía un cuenco hondo de ceniza azul, una campana sonaba bajo el agua. No era un sonido fuerte. Ningún viajero que viniera de fuera lo habría oído. Era más bien una nota redonda y distante, como si el lago recordara una voz de metal y la dejara ascender apenas hasta la superficie. Quienes vivían cerca aprendían a reconocerla. No hablaban mucho de ella. Se santiguaban o tocaban amuletos de Serval o simplemente cerraban las contraventanas y añadían un leño al fuego. En una cabaña de piedra y techo de paja, un poco apartada del resto del poblado de Knokruad, vivía una muchacha llamada Aithne con su abuela Moira. La casa olía a avena tostada, lana seca y menta colgada en ramilletes. Frente a la puerta crecían dedaleras y tomillo salvaje. Detrás, un huerto pequeño daba nabos, cebollas y unas pocas coles resistentes al viento. Aithne había crecido allí entre las historias de su abuela, el zumbido de las abejas en verano y el sonido constante del agua corriendo por el arroyo que descendía desde las colinas para alimentar el lago. Tenía el cabello oscuro, la piel clara y los ojos del color de la pizarra mojada. Era una joven silenciosa, no por timidez, sino por costumbre. Escuchaba más de lo que hablaba. Sabía distinguir el paso de un zorro del de un perro por cómo crujían las ramas bajas. Sabía cuándo llovería por el olor de la tierra antes que por las nubes. Sabía qué hierbas calman la tos, cuáles alivian las manos cansadas y cuáles deben dejarse intactas porque pertenecen a las hadas de la ribera y no a la gente del valle. Cada mañana recogía agua, ayudaba a Moira a preparar pan de avena, lavaba cuencos en una tina de madera y cuando las tareas lo permitían, caminaba hasta el borde del lago con un cesto al brazo para cortar juncos tiernos o recoger flores de reina de los prados. Nunca se internaba demasiado en la ribera, porque Moira le había enseñado desde niña que hay lugares junto al agua donde la tierra parece firme y no lo es, y hay otros donde el mundo visible se adelgaza y conviene guardar respeto. No temas al lago, le decía la anciana mientras cardaba lana junto al fuego, pero no le hables como si fuera una piedra. Las aguas oyen, y lo que oye responde a su manera.
Aithne asentía siempre, aunque no preguntaba mucho. Le bastaba con observar la expresión de Moira cuando hablaba del lago. No era miedo, sino una antigua cortesía. En las noches de luna nueva, cuando el pueblo quedaba casi borrado por la niebla y solo algunas luces temblaban detrás de las ventanas, Aithne a veces despertaba de improviso. Entonces se quedaba inmóvil, con la manta de lana hasta el mentón, oyendo la respiración tranquila de su abuela en el otro jergón. Y debajo del silencio, muy al fondo, como si viniera de debajo de la tierra o del centro del pecho, escuchaba una nota grave y dulce. Dong. No sonaba como una campana de iglesia agitada por manos humanas. Era un sonido más antiguo, más lento, como un único paso dado por el tiempo. La primera vez que Aithne fue consciente de ello tenía 11 años. La última vez antes de cumplir 19, una claridad extraña la acompañó hasta la mañana. Nunca había dicho nada. Moira era anciana, sí, pero poseía esa clase de sabiduría por la que uno aprende que algunas preguntas deben reposar antes de nacer. Sin embargo, el verano de sus 19 años fue distinto. Comenzó con una sequedad poco habitual en el aire. Los helechos de Mindo de Cientotin, las laderas perdieron su frescura antes de lo esperado. Las ovejas bajaban más pronto en busca de sombra. El arroyo se volvió delgado y transparente como un hilo de vidrio. Después, sin aviso, llegaron lluvias largas y tibias que no refrescaban, sino que parecían despertar un murmullo oculto en la tierra. El lago empezó a cambiar, no de manera visible para todos. Los hombres del pueblo siguieron yendo a revisar cercas. Las mujeres siguieron tiñendo lana y recogiendo bayas. Los niños siguieron corriendo detrás de las gallinas entre risas y barro. Pero Aithne, que observaba sin prisa, notó que las aguas ya no reposaban igual al atardecer. La superficie tenía un temblor interior. Los círculos que formaban los peces al salir a comer insectos tardaban más en desaparecer. A veces los juncos de la orilla se inclinaban hacia el centro del lago, aunque no hubiera viento, y la campana comenzó a sonar con mayor frecuencia. No cada noche, pero sí lo bastante como para que el sueño de Aithne se volviera liviano. La nota subía hasta ella y la dejaba despierta, con una mezcla de serenidad y tristeza que no sabía nombrar. No era una llamada como la de una voz urgente. Se parecía más a un recuerdo que insiste. Una tarde, mientras recogía hojas de milenrama en la ribera este, la bruma descendió antes de tiempo. El sol aún estaba alto, pero una neblina azulada se deslizó entre los troncos y cubrió el agua hasta la altura de las rodillas. Aithne se incorporó lentamente, con el cesto a medio llenar, y miró alrededor. Conocía aquel sendero de memoria. Conocía cada raíz expuesta, cada piedra achatada, cada recodo donde crecían las setas en otoño. Pero durante unos instantes, el lugar pareció haberse desplazado un palmo fuera del mundo. Entonces oyó la campana. No como siempre, lejana y sumergida, sino más cerca, clara, plena, una sola nota expandiéndose bajo la neblina. El lago respondió con una ondulación amplia, tan lenta que parecía la respiración de un animal inmenso, dormido bajo la superficie. Aithne no retrocedió. Sintió frío en los brazos, aunque el aire era tibio. Dio un paso hacia la orilla y se quedó quieta. En el agua, a pocos metros, algo brilló con un tono amarillo apagado, como metal viejo bajo una sábana de cristal oscuro. No emergió del todo, solo una curva, apenas visible, y luego nada. «Te oigo», dijo sin pensar. Al instante un grupo de aves pequeñas salió de los juncos con un revoloteo suave. La niebla se aligeró un poco. El agua volvió a quedar lisa, como si nada hubiera ocurrido.
Aithne regresó a casa con el corazón sereno y acelerado al mismo tiempo. No dijo una palabra durante la cena. Moira la observó por encima del cuenco de caldo de puerros. «Hoy el lago te ha mirado de vuelta», murmuró la anciana, como quien nombra algo que ya sabía. Aithne levantó la vista. «¿Cómo lo sabes?». Moira apoyó la cuchara con cuidado. Las llamas del hogar dibujaban sombras doradas en Mindamateti, sus mejillas surcadas de arrugas. Fuera, la lluvia menuda comenzaba a caer sobre el techo. «¿Por qué has vuelto con esa quietud?», respondió. «La misma que tenía mi madre la noche en que oyó la campana por primera vez». Aithne guardó silencio. Moira tardó un momento en continuar, como si eligiera las palabras de un cesto muy antiguo. «No todos la oyen del mismo modo. Algunos no la oyen nunca. Otros la oyen una sola vez en la vida. En nuestra familia, a veces, la campana llama a las hijas, no para llevarlas al agua, no para dañarlas, para pedirles que escuchen algo que el lago no puede decir solo». La joven sintió que la habitación se volvía más profunda. «¿Qué quiere decir?». «Eso no lo sé entero», dijo Moira y sonrió apenas. «Si lo supiera, no sería una llamada, sino una instrucción. Y las cosas antiguas rara vez hablan así». Después de cenar, la anciana sacó de un arcón una tela de lino muy vieja, doblada en 4. Dentro había un pequeño peine de initzit de hueso, una cuenta de ámbar y una cinta azul desvaída. «Esto fue de mi madre, y antes de la suya», explicó. «Ninguna dejó escrito nada, solo una costumbre. Cuando la campana suene 3 noches seguidas, la muchacha que la oiga debe ir al lago antes del alba y llevar algo de canto en la garganta. No una oración aprendida, no una balada de feria, un canto que haya crecido con ella». Aithne acarició la cinta con la yema de los dedos. «Yo no sé cantar como las mujeres del pueblo. No se te pide cantar para ellas. Aquella noche, la campana sonó una vez, la siguiente 2 veces, la tercera 3 notas graves, espaciadas, llenaron el aire justo antes del amanecer. Aithne ya estaba despierta. Se vistió sin hacer ruido, se cubrió con un manto de lana parda y se trenzó el cabello con la cinta azul antigua. Cuando abrió la puerta, Moira estaba sentada junto al hogar, como si hubiera permanecido allí toda la noche. «Ve descalza cuando llegues a la hierba húmeda», dijo la anciana. «Y no fuerces la voz. El lago no responde a la fuerza». Aithne asintió. El cielo era de un gris muy pálido. No había viento. El valle entero parecía contener el aliento. Caminó por el sendero entre los helechos, oyendo el roce de su falda y el canto distante de un mirlo temprano. Al acercarse al lago, se quitó los zapatos. La hierba estaba fría y perlada de rocío. Un olor limpio a barro, agua y hojas mojadas subía desde la orilla. Entonces volvió a sonar la campana. Tong. Esta vez no la sobresaltó. La nota vibró en el aire y siguió vibrando dentro de ella, como si hubiera encontrado un lugar preparado desde hacía años. Aithne cerró los ojos. Pensó en el arroyo detrás de su casa, en la voz de Moira cuando contaba historias al anochecer, en la lluvia fina sobre los alisos, en las ovejas dormidas sobre la colina. Pensó en los juncos doblándose con cuidado, en la luz de otoño sobre la turba, en el humo del hogar elevándose recto en las mañanas sin viento. Y de esa suma de cosas pequeñas nació un canto. No tenía palabras al principio. Era solo una línea de voz, baja y sostenida, casi un tarareo. Subía apenas, luego descendía. Dejaba espacio, volvía. Sonaba como el agua cuando encuentra piedras lisas y no se enfurece contra ellas, sino que aprende su forma. A medida que cantaba, el lago comenzó a aclararse en el borde. No en color, sino en ánimo.
La superficie dejó de temblar. Los juncos se enderezaron. La niebla se retiró hacia el centro como un velo recogido por manos invisibles. Eithne siguió cantando sin abrir los ojos. Al cabo de un tiempo, percibió otra presencia en la canción. No una voz humana, no exactamente. Más bien, una resonancia de metal, suave y profunda, acompañando su nota desde abajo. La campana no sonó aparte, cantó con ella. Cuando abrió los ojos, el agua frente a sus pies estaba tan quieta que reflejaba el cielo como una piedra pulida. Y bajo esa lámina oscura, muy abajo, creyó ver el arco de una campana antigua cubierta de verdín, suspendida en un espacio de agua que no parecía moverse con el resto del lago. No sintió miedo, sintió reconocimiento, como si hubiera encontrado una puerta que había estado toda la vida en el mismo lugar, aguardando a que alguien llegara sin prisa. Durante los días siguientes, Eithne no habló a nadie de la campana bajo el agua, salvo a Moira. Incluso entonces, las palabras eran pocas. Algunas experiencias se adelgazan si se cuentan demasiado pronto, y ambas lo sabían. La anciana la escuchó junto al fuego, con las manos alrededor de una taza de infusión de brezo. ¿La viste, entonces? Solo un poco, como un reflejo que no era reflejo, dijo Eithne. Y cuando canté, era como si mi voz recordara algo que nunca había aprendido. Moira asintió lentamente. Hay memorias que no viven en la cabeza, viven en el cuerpo, en el modo en que una mano sabe amasar, en el modo en que un pie encuentra el sendero de noche. Tal vez en la sangre, tal vez en el alma, o tal vez en la costumbre de un lugar que adopta a quienes lo aman. Después guardó silencio, y Eithne comprendió que era cuanto podía decirle. A partir de aquella mañana, comenzó a bajar al lago al alba. No todos los días, pero sí cuando sentía esa suave tirantez en el pecho que precedía al sonido de la campana. Llevaba siempre la cinta azul en el cabello. A veces, al llegar, el agua estaba inmóvil y la campana callaba. Entonces, Eithne se sentaba en una piedra plana, descalza, con el manto alrededor de los hombros, y escuchaba. El valle despertaba despacio. Una alondra se elevaba entre las brumas. Una liebre dejaba huellas delicadas en la hierba mojada. Desde el pueblo llegaba, muy lejana, la primera tos de un hombre encendiendo su día. En ese silencio lleno de pequeñas vidas, Eithne aprendió a esperar sin exigencia. Otras veces la campana sonaba apenas, ella tocaba la orilla, como si hubiera reconocido sus pasos. Entonces cantaba. Poco a poco, las notas tomaron forma de melodía. Seguían siendo simples, pero ya no eran solo un murmullo sin palabras. Algunas mañanas le nacían sílabas antiguas, viejas como las plegarias que Moira pronunciaba en gaélico cuando bendecía el pan recién horneado. Otras mañanas la canción era apenas un vaivén de sonidos largos, como si la voz imitara el balanceo del junco sobre el agua. Nunca era exactamente igual, siempre guardaba el mismo corazón, y el lago respondía. No con prodigios estruendosos. No se abrían las aguas ni aparecían luces violentas. Sucedían cosas más delicadas. La niebla se recogía en espirales ordenadas y dejaba una franja clara junto a la ribera. El oleaje pequeño que a veces nacía sin viento se aquietaba como un niño cansado. Los reflejos del amanecer se volvían más nítidos. Incluso los pájaros parecían acercarse sin temor. A finales de la segunda semana, Eithne percibió que la canción no calmaba solo al lago, también calmaba algo en ella. Desde la muerte de su madre, cuando era muy pequeña, había llevado una pena tranquila, antigua, tan integrada en su vida que apenas la distinguía de sí misma. No era una herida abierta,
sino una ausencia que teñía los bordes de las cosas hermosas. Cuando las muchachas del pueblo reían juntas, trenzándose el pelo para las fiestas de verano, Aithne también sonreía, pero siempre había una hebra de distancia en su alegría. Cuando veía a una madre inclinarse para limpiar la mejilla de un niño, sentía un vacío breve, una sombra que no dolía del todo, y precisamente por eso resultaba tan persistente. Cantando junto al lago, esa sombra no desaparecía, pero se volvía más suave, como si el agua le devolviera la tristeza lavada, hecha parte del mundo y no solo de su pecho. Una tarde nublada, mientras se paraban guisantes en la mesa de la cocina, Moira habló sin levantar la vista. «Tu madre también oyó la campana». Aithne dejó de desgranar. La anciana tardó un momento en seguir. El repiqueteo de la lluvia contra el pequeño ventanuco llenó el silencio. No tanto como tú, ni de manera tan clara, pero la oyó. Fue el verano antes de casarse. Tenía una voz hermosa, más segura que la mía, más luminosa. Decía que el lago estaba triste por algo demasiado viejo para ser una simple pena humana. Aithne tragó saliva. Nunca me lo contaste, porque todavía no era tu historia. La muchacha miró sus manos, llenas de vainas abiertas y granos verdes. ¿Y qué ocurrió? Moira apartó los guisantes a un cuenco de barro. Tu madre cantó al lago una temporada. Después la llamada cesó. Llegó el otoño. Se casó. Vinieron los años. La vida hizo lo que hace siempre: llenarse de labores, de estaciones y de pérdidas. Y un día, ya mucho después, me dijo que el agua solo pide ser escuchada cuando algo en el mundo se ha desacompasado. ¿Desacompasado? Sí, como un telar al que se le suelta un hilo, como una casa donde una puerta queda mal cerrada y el viento entra por la rendija, como una campana que sigue sonando bajo el agua porque nadie ha terminado la canción que la acompaña. Aithne se quedó quieta. ¿Hay que terminarla? Moira alzó por fin la vista. Sus ojos claros conservaban un brillo vivo a pesar de la edad. Tal vez, o tal vez, solo hay que aprenderla entera. La lluvia duró 3 días. El camino al pueblo se convirtió en una cinta de barro. El arroyo detrás de la casa volvió a engordar y cantó con voz alegre entre las piedras. Pero el lago, en vez de aliviarse con el agua nueva, pareció ensombrecerse. Su superficie perdió el sosiego que Aithne había logrado cada mañana. Aunque al alba todavía podía calmarlo un tiempo con su canto, al atardecer regresaban ondas lentas, circulares, nacidas desde el centro, donde el color del agua se volvía casi negro. La gente de Knockruad comenzó a notarlo. No hablaban de campanas sumergidas. Las gentes de los valles antiguos rara vez nombran de frente aquello que respetan. Pero había comentarios junto al pozo, frases sueltas al salir de misa, miradas hacia la ribera cuando el cielo se encapotaba. El lago anda inquieto. Los patos no se acercan a la lengua del este. Ayer mi perro gimió toda la noche. Esta mañana la niebla olía a hierro. Aithne escuchaba sin intervenir. Sabía que el lago no estaba enfurecido. Inquieto, sí. Como si algo se removiera en el fondo y buscara una forma de subir sin romper la calma del mundo. La víspera de Lugnasa, cuando en otras aldeas se encendían fuegos en las colinas y se bendecían las primeras cosechas, Knockruad amaneció envuelto en un silencio extraño. No había bruma, el cielo estaba despejado. Sin embargo, el lago había crecido durante la noche una mano entera por encima de su nivel habitual, y el agua había alcanzado una vieja piedra de ofrendas que normalmente quedaba seca en verano. Los hombres fueron a observarlo. Midieron con palos. Murmuraron entre ellos. Dijeron que quizá las lluvias en las colinas
habían alimentado manantiales subterráneos. Dijeron que habría que vigilar las orillas. Dijeron muchas cosas razonables, como hacen los hombres buenos cuando el mundo muestra un gesto que no entienden del todo. Aithne, apartada detrás de un aliso, vio algo que ellos no vieron. Sobre la superficie, justo encima del lugar donde la campana debía de estar hundida, se formaban círculos concéntricos perfectos, sin viento, sin pez, sin rama caída que los causara. Nacían uno dentro de otro, con una regularidad casi musical. Esa noche, la campana sonó 7 veces, no en sueños, no en la distancia blanda de otras ocasiones. Sonó a través del valle entero, suave pero inequívoca, de manera que hasta quienes nunca antes la habían oído con claridad se incorporaron en sus camas. Las gallinas se removieron en sus gallineros. Un caballo pateó su establo. Los perros guardaron silencio. Moira, sentada en la penumbra del hogar, tomó la mano de su nieta. Ha llegado el momento. No había dramatismo en su voz, solo una certeza tan apacible que calmó el temblor de Aithne. ¿Qué debo hacer? Mañana, al caer la tarde, irás al lago cuando la luz esté entre día y noche. Llevarás pan de avena, miel y una ramita de serbal. Dejarás el pan en la piedra de ofrendas si aún sobresale del agua. La miel la verterás despacio en la orilla. El serbal lo sostendrás en la mano mientras cantas y escucharás lo que el lago te muestre. ¿Y si muestra algo que no entiendo? No necesitas entenderlo todo, solo no apartarte. Al día siguiente, el valle transcurrió con una calma tensa. Las mujeres amasaban, los hombres arreglaban herramientas, los niños jugaban menos cerca del agua. Aithne cumplió sus tareas como siempre, pero sentía que las horas pasaban con una densidad nueva, como si cada una estuviera hecha de una sustancia más espesa y brillante. Cuando llegó la tarde, el cielo se volvió dorado en el oeste y gris perlado en el este. Aithne tomó el pan, la pequeña jarra de miel y la rama de serbal. Moira le acomodó la cinta azul en el cabello. «No vayas contra el agua», dijo. «Cántale como se canta a quien llora sin lágrimas». La joven caminó hasta el lago en una luz que parecía suspendida, ni plena ni extinguida. Las sombras de los alisos se alargaban sobre la hierba. Los insectos trazaban círculos breves encima de los juncos. En el aire había olor a tierra húmeda, a flor de ulmaria y a un toque mineral, antiguo, como piedra recién lavada por una fuente escondida. La piedra de ofrendas apenas sobresalía. Aithne se acercó con cuidado, apoyó allí el pan de avena y vertió la miel en un hilo lento sobre la ribera, donde relució un instante antes de mezclarse con el agua. Luego sostuvo la rama de serbal y esperó. La campana sonó una sola vez. El lago se alisó por completo. Tan quieto quedó que el reflejo del cielo pareció abrirse como una puerta, no hacia abajo, sino hacia otra profundidad, del mismo lugar. Aithne vio entonces algo que no era una visión con bordes nítidos, sino una memoria del agua. Vio un santuario pequeño junto a la orilla, construido con piedras claras y techo de madera oscura. No parecía enteramente cristiano ni enteramente pagano. Tenía la sencillez de una ermita y la reverencia circular de los lugares más viejos. Delante, un grupo de mujeres y hombres sostenían velas protegidas por cuencos de barro. Entre ellos había una joven con una cinta azul en el pelo. Cantaba. Su voz no se oía con los oídos, pero Aithne reconoció la cadencia. Era la misma melodía que había brotado en ella al alba, solo que más completa, más honda. A la espalda de la muchacha, suspendida en un arco bajo, colgaba una campana de bronce verdeado. No era grande, no necesitaba serlo. Estaba hecha para llamar no a multitudes,
sino a quienes supieran escuchar. La escena cambió. Llegó la lluvia, llegó una noche decrecida. La gente corrió llevando lámparas. El suelo cedió con un gemido de barro y raíces. El santuario se inclinó. La campana cayó. Al tocar el agua, sonó una vez con una tristeza tan hermosa que Eithne sintió lágrimas en los ojos. Y entonces comprendió. La campana no estaba triste solo por haber sido hundida. Guardaba una canción que había sido interrumpida. Durante generaciones, alguien debía cantarla a las aguas en los cambios de estación, para apaciguar los manantiales subterráneos del valle, para agradecer, para equilibrar. El santuario se había perdido, la costumbre se había roto, pero la campana seguía recordando. El lago no pedía rescate, pedía continuidad. Eithne alzó la voz antes incluso de pensarlo. Tomó la melodía que conocía y dejó que se abriera, siguiendo las curvas invisibles de aquella antigua canción. Cantó al agua, al metal, al barro que conserva y al tiempo que no destruye del todo lo que es amado. Cantó a los manantiales dormidos bajo la turba. Cantó a la lluvia que cae y a la ribera que cede. Cantó al valle entero, a sus casas de piedra, a sus ovejas, a sus niños, a las manos callosas que aran y cuecen y remiendan. Y el lago escuchó. Las ondas del centro se suavizaron. El nivel del agua dejó de subir. Una corriente tibia, casi imperceptible, rozó sus pies descalzos y luego se retiró como un suspiro. Cuando la canción terminó, la primera estrella ya estaba encendida sobre la colina occidental. Eithne permaneció en silencio largo rato. Luego, muy abajo, la campana respondió con una nota grave, plena y serena. No como una llamada urgente, como una gratitud. A la mañana siguiente, el lago había descendido un poco, no mucho, apenas lo suficiente para que la piedra de ofrendas mostrara toda su cara superior y algunos juncos antes sumergidos respiraran otra vez. Pero en un valle donde cada pulgada de agua se conoce desde la infancia, aquel cambio bastó para que las conversaciones se volvieran más suaves. Ha dejado de crecer. Quizá la tierra ya ha bebido bastante. Esta noche he dormido sin oír nada extraño. Nadie miró a Eithne de forma especial. Y sin embargo, al cruzarse con ella junto al pozo o en el camino hacia el horno comunal, más de una mujer le dedicó un saludo más cálido de lo habitual, como si su sola presencia trajera consigo una clase de quietud que no se podía nombrar. Moira lo percibió enseguida. Los lugares hablan también a través de la gente, dijo mientras deshojaba tomillo sobre la mesa. Cuando alguien vuelve a poner una pieza en su sitio, aunque los demás no sepan cuál, el aire cambia. A partir de esa noche, Eithne comenzó a soñar. No eran sueños inquietos, eran claros y lentos, casi tan apacibles como estar despierta. En ellos caminaba por un sendero de agua oscura, entre dos hileras de juncos que susurraban palabras antiguas. Al final del sendero no había peligro, sino una campana suspendida en una luminosidad verdosa, rodeada de pequeñas burbujas inmóviles como cuentas de cristal. Nunca la tocaba, nunca hacía falta. La campana vibraba sola y de su borde caían hilos de sonido que se convertían en círculos sobre la superficie del lago muy por encima. En uno de aquellos sueños apareció la joven de la cinta azul que Eithne había visto en la memoria del agua. No era un fantasma en el sentido que el pueblo daba a esa palabra. No tenía la pesadez de los muertos que no descansan. Parecía más bien una presencia conservada por la canción, como un aroma guardado en la madera de un arcón durante generaciones. La joven no movió los labios, pero Eithne
comprendió lo que decía. No basta con calmar el lago cuando se agita. Hay que enseñarle al valle a recordar. Eithne despertó con el alba entrando por la ventana y la frase viva todavía en su pecho. Durante el desayuno la repitió a Moira. La anciana sonrió como si no le sorprendiera. Entonces ya sabes lo siguiente. No del todo. Sí lo sabes, solo aún no lo has dicho en voz alta. Eithne salió esa misma tarde a visitar a Brid, la panadera, que era la mujer más dada del pueblo a conservar canciones viejas. En su cocina siempre había masa fermentando, harina en el delantal y alguna melodía entre dientes. Eithne la encontró colocando panes redondos sobre una tabla de madera. «Vengo a preguntarte algo», dijo, con esa mezcla de timidez y firmeza que le era propia. «¿Conoces canciones antiguas del lago? No las de feria ni las de boda, las más viejas». Brid dejó la tabla y la observó con ojos avellana muy despiertos. «Mi madre cantaba una sobre aguas mansas al final del verano», respondió. «Solo recuerdo retazos. ¿Por qué lo preguntas?» Eithne bajó la mirada un instante hacia la harina derramada sobre la mesa. «Porque creo que algunas cosas se han olvidado y quizá ya va siendo hora de reunirlas». Brid no exigió explicaciones. Eso fue un alivio. En los pueblos antiguos, donde las estaciones enseñan paciencia, la confianza a veces consiste en no tirar de una historia antes de que madure. Se secó las manos, buscó en su memoria y cantó 2 líneas quebradas por los años. Eithne las escuchó varias veces. No eran idénticas a su melodía, pero compartían un giro, una caída suave al final de cada frase, como agua volviendo a su cauce. 2 días después visitó a Seoras el carpintero, que había heredado de su abuelo una caja de tablillas con runas, cruces y marcas de medida. Entre ellas había una pequeña pieza de madera con un dibujo desvaído, una campana y debajo unas ondas concéntricas. Seoras le contó que su abuelo decía que ese símbolo se tallaba en tiempos viejos en las vigas de las casas cercanas al lago para pedir que el agua guardara buenos modales. «Nunca supe si era cosa de monjes o de druidas tardíos», añadió con una sonrisa. «En este valle, unas creencias se sientan encima de otras como mantas en invierno». Eithne rió por lo bajo. Aquella frase le gustó. Durante las semanas siguientes, sin proponérselo como una misión solemne, comenzó a recoger fragmentos. Una nana que hablaba de juncos inclinados. Una bendición murmurada antes de lanzar la primera red de pesca de primavera. Un gesto de 3 dedos mojados en agua y llevados a la frente. Una copla incompleta sobre una campana que duerme donde no llega el sol. Nada parecía suficiente por sí solo, pero juntos formaban una malla delicada, el contorno de un recuerdo compartido. Mientras tanto, seguía yendo al lago. Ahora, en ocasiones, la campana sonaba incluso de día, cuando las nubes corrían bajas y el aire olía a manzana verde y lluvia. Eithne se detenía donde estuviera, cerraba los ojos un instante y podía sentir la dirección exacta del sonido, como si una aguja suave dentro de ella apuntara siempre al agua. Entonces, si le era posible, caminaba hasta la orilla y cantaba. No siempre largo. A veces bastaban unas pocas frases de la melodía para que el lago recuperara su reposo. El verano comenzó a inclinarse hacia el otoño. En las zarzas aparecieron moras negras y brillantes. Los helechos se volvieron cobre en las puntas. Las mañanas trajeron una blancura fina de niebla sobre los prados. Los niños del pueblo regresaron a las labores más serias de la cosecha y las mujeres empezaron a revisar mantas y capas antes de los fríos. Una tarde, al volver con un cesto de setas, Eithne encontró a Moira sentada ante la puerta.
envuelta en un chal de lana gris. La anciana contemplaba la luz dorada sobre la colina, como quien escucha una música muy lejana. «Ven, siéntate conmigo», dijo. Aithne dejó el cesto dentro de la casa y volvió a sentarse a su lado. Durante un buen rato no hablaron. El silencio entre ambas era una forma de cariño. «Cuando yo era niña», empezó Moira al fin, «mi abuela me dijo que los lagos son espejos pacientes. Guardan el cielo, guardan la lluvia, guardan las caras que se inclinan sobre ellos. Pero también guardan promesas. Algunas promesas humanas son ligeras y se van, otras echan raíces. Y cuando se olvidan, el agua las sueña hasta que alguien vuelve a pronunciarlas». Aithne apoyó la cabeza en el respaldo de madera. «Creo que la promesa aquí era cantar en los cambios de estación». «Sí», dijo Moira, «y quizá también otra más sencilla. No vivir como si el valle nos perteneciera enteramente. Compartirlo con lo visible y con lo que apenas se deja ver». El aire olía a humo de turba y a manzanas cocidas de la casa vecina. Una bandada de estorninos dibujó una forma oscura y cambiante sobre el cielo. «He estado pensando», dijo Aithne, «que en Samain podríamos reunir al pueblo junto al lago. No para asustarlos, no para dar sermones, solo para llevar pan, leche, miel y cantar algo todos juntos, recuperar lo que quede». Moira giró despacio la cabeza hacia ella. Sus ojos se humedecieron con un brillo leve. «Eso sería hermoso. ¿Crees que vendrán?» «Vendrán si no les hablas desde el misterio, sino desde el hogar. La gente teme lo que se le presenta como amenaza, pero entiende enseguida lo que se le ofrece como cuidado». La idea empezó a crecer desde entonces, con la naturalidad de las cosas que estaban esperando una forma. Aithne habló con Brid, luego con el pastor Ailean, que tocaba una flauta de hueso en las fiestas, luego con la hermana Deirdre, que atendía la pequeña capilla del pueblo, y no veía contradicción alguna entre bendecir los campos con salmos y dejar un cuenco de leche a la orilla cuando nacía la luna nueva. A todos les habló con sencillez. Dijo que el lago era parte de la vida del valle y merecía una ceremonia de gratitud en la víspera de Samaín, cuando el año oscuro comienza. Dijo que las costumbres viejas no tienen por qué ser abandonadas cuando son buenas y traen paz. Dijo que el agua anda más tranquila cuando se la recuerda con respeto. Y uno a uno fueron diciendo que sí. La noticia se extendió sin alboroto. Cada casa contribuiría con algo. Pan de avena, velas, manzanas, una manta para los ancianos, leche recién ordeñada, ramas de serbal, flores tardías. No se trataba de una fiesta bulliciosa, sino de una vigilia suave, una manera de entrar en la estación de las noches largas con el corazón acompasado. En todo ese tiempo el lago siguió respondiendo al canto de Aithne con una mansedumbre cada vez más honda. Y sin embargo, en las últimas noches antes de Samaín, la campana empezó a sonar con un matiz nuevo. No triste, no inquieto, expectante, como si también aguardara. La víspera llegó envuelta en una claridad tenue. El cielo estaba cubierto por nubes altas y blancas, y al caer la tarde, el horizonte occidental se encendió un instante como brasa bajo ceniza. Las familias de Knokruad comenzaron a reunirse junto al lago en pequeños grupos. Nadie hablaba muy alto. Los pasos sobre la hierba húmeda eran prudentes. Los niños, contagiados por la quietud de los mayores, observaban el agua con ojos grandes y curiosos. Brid trajo una cesta de panes redondos. Ailean llevaba la flauta colgada al cuello, pero no la tocó todavía. La hermana Deirdre llegó con una pequeña lámpara de aceite y una bendición en la mirada. Seoras había tallado en madera una campana diminuta que colocó sobre la piedra de ofrendas.
Moira caminó apoyada en el brazo de Aithne. Cuando todos estuvieron reunidos, la joven avanzó hasta la orilla. Sentía el corazón despierto, pero no temeroso. Frente a ella, el lago parecía un paño oscuro de seda. La primera estrella aún no había aparecido. Los juncos susurraban apenas. «Estamos aquí», dijo con voz clara y tranquila, «para agradecer al agua que nos acompaña, para recordar que este valle escucha y es escuchado, para entrar en el tiempo oscuro con suavidad y buena compañía. Lo que se olvidó, lo recordaremos. Lo que esté agitado, lo calmaremos». No hubo aplausos, no eran necesarios. Aithne comenzó a cantar. Su voz salió baja, limpia, sostenida por el aire frío del anochecer. Tras la primera frase, Brid se unió con un hilo de armonía. Luego Ailean, sin flauta, solo con su voz áspera y cálida. Después la hermana Deirdre. Después otros. Algunos conocían apenas el estribillo que Aithne les había enseñado esa tarde. Otros tarareaban. Bastó. Y entonces, desde debajo del agua, la campana sonó. Nadie gritó. Nadie huyó. El sonido ascendió lento, redondo, tan lleno de melancolía serena que más de un rostro se humedeció sin saber por qué. Los niños apretaron las manos de sus madres. Las velas temblaron apenas. Sobre la superficie del lago se extendieron círculos perfectos, dorados por el reflejo de las lámparas. La canción continuó. Y por primera vez en muchísimo tiempo, el valle entero cantó con la campana sumergida. Fue después de aquella noche de Samaín, cuando el lago dejó de ser solo un lugar temido a medias y volvió a convertirse en una presencia querida. No perdió su hondura ni su misterio. Seguía siendo oscuro en el centro. Seguía guardando nieblas repentinas y reflejos que a veces confundían el cielo con el agua. Pero algo en la relación entre el pueblo y la ribera se ablandó. Se hizo más íntimo. Las familias empezaron a acercarse con respeto renovado. Algunos dejaban una miga de pan antes de llenar cubos. Otros inclinaban la cabeza, apenas un segundo, al pasar por el sendero del este. Los niños aprendieron una versión sencilla de la canción y la murmuraban jugando con barquitos de corteza en los charcos después de la lluvia. El otoño avanzó. Las hojas de los alisos amarillearon, luego cayeron. Las mañanas olieron a humo constante y a tierra enfriándose. En las cocinas se guisaron nabos, puerros y cebada. Las ovejas lucieron lana espesa. El viento comenzó a llegar desde el norte, con un filo limpio que dejaba las piedras nítidas y el cielo más alto. Aithne siguió cantando al lago en los cambios de luz. Ya no por urgencia, sino por costumbre viva. Algunas veces iba sola, otras la acompañaba Brid con una cesta de pan tibio. Otras venía Ailean y dejaba que la flauta respondiera a la melodía entre una frase y otra. Incluso la hermana Deirdre se acercaba en ocasiones y al final del canto añadía una breve bendición para el valle, las aguas y los viajeros. Moira observaba todo con una felicidad discreta. Una tarde de noviembre, cuando la lluvia fina dibujaba líneas oblicuas frente a la ventana, llamó a Aithne a su lado. La anciana estaba remendando una capa, pero dejó la aguja sobre la falda. «Hay algo más que debes saber», dijo. Aithne se sentó cerca del fuego. El calor olía a turba y romero seco. La mujer de la cinta azul que viste en el agua. Creo saber quién fue. La joven alzó la vista de inmediato. ¿Lo sabes? Mi abuela la nombró una vez. Hace tantos años que pensé haberlo soñado. Se llamaba Nessa. Era guardiana del santuario de la ribera en tiempos de transición, cuando los viejos ritos y las nuevas oraciones compartían mesa sin pelear demasiado. Dicen que aprendió una canción para los manantiales de una mujer del pueblo antiguo
y que después la enseñó a otros. Cuando el santuario cayó, ella estaba allí. Aithne sintió una tristeza suave. ¿Murió? Moira negó con lentitud. No lo sabían. Algunos decían que sobrevivió y marchó al oeste. Otros, que el lago la tomó como toma ciertas luces del cielo, guardándolas sin apagarlas. En los relatos viejos, la certeza rara vez importa tanto como el gesto que permanece. Aithne miró la lluvia deslizándose por el vidrio pequeño. La he soñado varias veces. Nunca me da miedo. No me sorprende, respondió Moira. Hay presencias que no pesan, solo acompañan hasta que ya no hacen falta. Ese invierno fue más benigno de lo esperado. Cayeron heladas blancas sobre los prados y una mañana los cubos amanecieron con una película de hielo quebradizo, pero no hubo grandes temporales. El lago conservó su calma. Algunas tardes la campana sonaba una vez, solo una, como quien recuerda que sigue allí. Aithne sonreía al oírla. Ya no era una llamada incierta, era casi un saludo. Con el paso de las semanas, la canción también cambió. Se volvió más amplia. Las voces del pueblo la habían tocado, y las viejas frases recogidas de aquí y de allá se habían ido entrelazando con la melodía original hasta formar algo compartido. Cuando Aithne cantaba ahora, sentía que no lo hacía sola, ni siquiera cuando estaba sin compañía. En su voz viajaban Brid, Ailian, la hermana Deirdre, las madres que arrullaban, los ancianos que recordaban, las mujeres de otras generaciones y, muy atrás, la figura de Nessa junto al santuario perdido. Al llegar la primera luna grande del invierno, el pueblo decidió celebrar junto al lago una vigilia pequeña de luces. No fue idea de Aithne, y eso la alegró más que si lo hubiera sido. Significaba que el gesto había echado raíces. Cada familia llevó una lámpara, protegida en cristal o barro. Las colocaron a intervalos a lo largo de la orilla, sin ruido, y durante un rato permanecieron allí, mirando cómo los reflejos alargados temblaban sobre la superficie negra. Ailian tocó la flauta. Las notas flotaron suaves, como humo brillante. Luego Aithne cantó, y la campana respondió con una gravedad tan serena que pareció bendecir la noche. Después, de regreso a casa, Moira se detuvo a mitad del sendero. «Escucha», susurró. Aithne escuchó. No al lago, no a la campana. Más allá, en las colinas, el viento había empezado a mover los brezos secos con un sonido leve, parecido a una respiración dormida. «El valle descansa mejor», dijo la anciana, y Aithne supo que era verdad. Pasó el invierno. Pasaron las lluvias de final de estación. Llegó la primavera con sus corderos tambaleantes, con las primeras prímulas junto a los muros de piedra, y con un verdor nuevo que parecía abrirse paso, incluso entre la turba más oscura. El arroyo cantó alto. Los sauces sacaron hojas tiernas. El lago se llenó de reflejos pálidos y pájaros bajos. En la primera mañana templada de abril, Aithne fue sola a la orilla, como había hecho tantas veces. Llevaba el cabello suelto y la cinta azul anudada a la muñeca. Se sentó en la piedra plana de siempre y aguardó. La campana no sonó enseguida. El aire olía a barro fresco, menta silvestre y corteza mojada. Un cisne cruzó el agua de lejos, dejando una línea de plata apagada. Aithne cerró los ojos y dejó que la respiración se acompasara con el pequeño golpear de las ondas contra la orilla. Al cabo de un rato, comprendió algo con la misma claridad con la que se comprende el cambio de luz al amanecer. La campana ya no llamaba porque el lago estuviera desacompasado. Llamaba porque esa era ahora su forma de conversar. Aithne sonrió, y en ese instante, como si hubiera esperado exactamente esa comprensión, el sonido ascendió desde el fondo. Una nota única, redonda, tan llena
de quietud que le hizo apoyar una mano sobre el pecho. Cantó en respuesta. La melodía se deslizó sobre el agua como una caricia prolongada. Esta vez no sintió ninguna urgencia por completar nada, reparar nada ni descifrar nada. Cantó por la belleza del acto mismo, por gratitud, por amistad, por la alegría extraña y sencilla de saber que un lugar puede escucharte de verdad si lo escuchas durante suficiente tiempo. Cuando abrió los ojos, vio algo bajo la superficie. No era la campana, era un destello claro, breve, como el movimiento de una figura que se aleja sin tristeza. Una cinta azul onduló en la profundidad y desapareció entre las luces rotas del agua. Aithne inclinó la cabeza. «Gracias», susurró. El lago quedó quieto. A partir de entonces, la presencia de Nessa no volvió a los sueños. No hacía falta. La canción permanecía. El pueblo la recordaba. El santuario perdido no resurgió de las aguas, pero tampoco fue necesario que lo hiciera. Algunas cosas regresan, mejor en la práctica viva que en la piedra restaurada. Con el tiempo, en Knorr-Ruad se hizo costumbre reunirse junto al lago en 4 momentos del año. Al comienzo de la primavera, en la altura del verano, en Samaín y en la noche más larga del invierno. Llevaban pan, leche, miel o flores. Encendían lámparas. Cantaban la canción de las aguas mansas. Los niños crecían aprendiéndola, como quien aprende el nombre de los pájaros o el camino a casa. Ya nadie decía que el lago era solo un lugar extraño. Decían que era antiguo, sí. Decían que merecía respeto. Decían que tenía memoria. Y siempre, en algún punto del canto, la campana respondía desde abajo. No todos la oían con idéntica claridad. Algunos apenas sentían un temblor en la piel. Otros aseguraban percibir una nota de bronce muy honda. A los más pequeños les bastaba ver los círculos que aparecían en el centro del agua, aún en las noches sin viento. Eso era prueba suficiente. Los años, como hacen siempre, siguieron su curso. Moira envejeció un poco más, pero con una paz luminosa. Brid enseñó a su hija el viejo giro de la melodía que su madre recordaba a medias. Ailian fabricó una nueva flauta con madera de fresno y dijo que sonaba mejor cuando tocaba frente al lago. La hermana Deirdre dejó por escrito una breve bendición para las aguas del valle, no para reemplazar la canción, sino para acompañarla. Seoras talló pequeñas campanas de madera que colgaban ahora en muchas puertas de Knorr-Ruad, no como protección contra el mal, sino como recuerdo del buen compás entre la gente y el lugar. Aithne, por su parte, creció hacia la adultez con una serenidad más ancha. Seguía siendo una mujer de pocas palabras y ojos atentos. Seguía recogiendo hierbas, amasando pan, lavando lana, escuchando el tiempo antes que las nubes. Pero en ella había una confianza nueva, nacida no del dominio sino de la relación. Sabía que no poseía el secreto del lago. Sabía, más bien, que había sido admitida en una conversación muy antigua. A veces, al caer la tarde, muchachas jóvenes del pueblo caminaban con ella hasta la orilla y le pedían que les enseñara la canción. Aithne nunca la enseñaba de una sola vez. Les decía que primero escucharan el agua, que distinguieran el sonido de la brisa en los juncos del sonido de la corriente bajo la ribera, que aprendieran a no llenar de prisa los silencios. Luego les mostraba la primera frase, simple y larga. Las demás venían después, casi siempre solas. Una noche de verano, ya muchos años después de la primera llamada, Aithne se quedó sola junto al lago, mientras el resto del pueblo regresaba despacio de la reunión estacional. El cielo era de un azul profundo tachonado de estrellas. Las luciérnagas se encendían entre las hierbas. En las casas del valle empezaban a brillar ventanas doradas, una por una.
La campana sonó. Ella respondió con su canto, y le pareció que todo estaba exactamente donde debía estar. La Minametin Nomatam, oscuridad del agua, la música sumergida, el rumor de los alisos, el humo lejano de los hogares, la memoria de quienes habían cantado antes y la promesa de quienes cantarían después. No era una perfección inmóvil, era algo mejor, era armonía. Cuando por fin emprendió el regreso, el sendero estaba claro bajo la luz de la luna. En la puerta de su casa, Moira la esperaba envuelta en un chal, como si el tiempo no hubiera podido mover del todo aquella imagen primera. ¿Ha sonado?, preguntó la anciana. Aithne sonrió. Sí. ¿Y el lago está en calma? La joven miró hacia la oscuridad plateada del valle, donde el agua dormía con su vieja campana en el fondo, y su canción flotando encima, ligera como niebla buena. Sí, respondió. Y también nosotros. Entonces entraron en casa. El fuego seguía vivo. El pan aún conservaba calor bajo el paño. Afuera, el viento pasó por los brezos con un murmullo bajo y apacible. En el lago oscuro, la campana descansó en su profundidad de siglos. Ya no sonaba por pena ni por olvido. Sonaba porque había sido escuchada. Y en cada estación, cuando la voz humana se unía a su nota sumergida, las aguas del valle recordaban su compás antiguo y se aquietaban como un corazón que vuelve a encontrar, al fin, la canción exacta para dormir.